Lipoho Tsa Bochabela wa diketa le botse leshome di keile. Mmere o bitsa mokete wa jubile wa selemo sena. Batho ba tlo boha mokete ona Lipoho Tsa Bochabela selemo sena. Ha ba le feletho, ha ba le fa letho ba ka bona ntate. Le ho sana ba tla ba sa le dile. Ile o batla boha mokete ona matsatsi a mabedi mahala. Mokete ona o hodise dibini haholo. Dibini di hodile ho feta moo di neng di hona tempe ka mokete ona. Dikgwebo tsa Leribe mona le tse tswang hole bona ba ba tswa Maseng ba ba tswa Maljuku ba tlo hweba mona moketeng ona. Dikgwebo di hodile ka baka la mokete ona ntate. Mokete ona tape seo se etsang se seholo ke o kopanya Basotho nda. Setjhaba sa Basotho se ba le kopano le bonngwe le ho tsebana. Ke batleng se ya taba tse kgolo ntate. Mmuso o kentse letsoho le ho tlatsetsa ka mokgwa o matla ho ba letsatsing lena ba lekala la tsa lehae ba ka lefapha la bona la phano ya kapa phumantsho ya ditokomane tsa mantlha e leng bana ba fanang ka dibefe ho tloha dibefe ho ya di-ID jwale se ba fana passport ba teng ntate mona e sa le ba theohela hoseng ho holo ba tla ba teng mona matsi a mabedi. Batho ba tloha mona tsatsing lena ba se ba na le mangolo ano ha ba keta ho etsa dikopo mona ba se bile ba iduetsetswa mangolo ano ba tla tloha mona ba fumana ka mora tinare. E banna MoAfrika ke poho. Sepheo se ke tlileng ka sona ntate mona nna e ne le go tlatlaetsa birth certificate ne ke soka ba ke etsa le bana beo ke nang le bona ba ne ba soka ba etsa birth certificate. Mokete ona wa MoAfrika o re thusitse ka ho re tlisetsa ditshebeletso haufinyane tse fapafapaneng e sitana le bahwebi o ba atameditse haufinyane le rona e leng tlotla e kgolo. Re na le ba lekala la bophelo ntate le bona mona le ba teng ba tlo hlahloba batho di-high blood ba tlama sepaka phallo ya madi ba hlahlobela le taba ya kokwanahloko ya HIV and AIDS. Lipoho Tsa Bochabela ha di kgobokanya setjhaba ho nna di nthusa hore ke ise ditshebeletso setjhabeng hobane jwale ka ha o bona pula ena ke ena re hatsetse empa re tsile ka hara diofisi tsa rona tse futhumetseng mane mo re bonang bakudi le tloha Mantaha ho fihlela Labohlano re tlile kwano re tlo bona setjhaba mona mo se leng hona teng mme ebile se thusa hore se re kopanye ha mmoho hobane jwale ka ho bona makala a mang ke yana a teng. Jwale re kopane ha mmoho re fana ka ditshebeletso mmoho sebakeng se le seng le hape tjhelete boithabiso bo le teng re fana ka ditshebeletso re ntse re thabile le hlaso le ntse le le teng ke mokete o moholo haholo o monate. Mokete ko ona na wa Lipoho Tsa Bochabela ke tloa hole haholo le mokete ona wa Lipoho Tsa Bochabela ka hona ntate a tshindate re pele haholo bane o re etseditse dikatleho tse kgolo ke mona se bile re na le studio ka ha go hlotse mona. Mokete ke bile le kabelo ho ona ke o bone mme ke bile mong wa karolo ke leboha haholo batho bohle ba kentseng letsoho ka hodimo mohlophisi e moholo wa MoAfrika ka tshebo ya mahlo ke le motho mokete o nkgotsofaditse haholo le ha le mona le lekgetlo la bobedi ke o kena le lekgetlo la pele ke ntse ke bile kgotsong ke ntse ke bone tse bohlokwa ho ona ke rata ho thadiseletsa ka hore ditabeng tseo kaofela tsa ntlafatso ya mmino wa Sesotho kgodiso ya dibini tsa Sesotho go se ka ba hwa siwa MoAfrika ka thoko. Sila na bona bambangane mawane ke bana ba ke kila ka ya ke kenya bona bolo ya ga ke fihla ke bolo ka fumana o sena batho ona ba itse ke ka o thola o sena batho tu atene ba le tene ba khumetse o di ate tse ba le tene ba le
Jwale bana ba khumela uri. Jwale ke bona ka ka bula monyako na go ba qeta mkhu. Lewe ha o tla na kha.
mona regioneng ya Sadak batho bana ke bona ditsebi tsa metsi ba hlotse dinaha tsena tse ding ke ba sekolo sa Mosemono Motati Primary School. Viva Honorable Makasi! Viva! Our white gold water! Conserve water! Preserve water! Ubaetsi ya laborao ba ditjhaba ba kene ka satla ke kgomo ya lebese ba ipukuka ba sana tse ba di sa ba yona go tsana ka mantso ba di robala ka tlala dilemo ke le ditsa tsona di fatile magama mangopo gona Motati bona re dingaka tsa thuto re pheta thoma ka pele ka potlako ba re ka le bo mpuduma tšhabeng ya kgala ya ya Elia ebe bona mona kienzo ke wana Mosotho iketseditse yona mo le mabutse mohlomong ya ba hlope ya ba ntse ba shebile jwalo ba ka tswa ba haua ba fana ka mohohore setsibi sena sa dikoloi se tla se ha koloi tse ntle. Ila Modimo Adnare Aigasus Ka nnete ke ha ke le dumedisa dinare ke ha ke le dumedisa bo mmel bontate ke elelletswe re na le makaota mona Lesotho lena kaofela le emetswe mme bo mmel bontate ruri
re tlameha hore re lebohe ena ntate Ramainwane seyalemoya sa MoAfrika le ba bang ba bangata ba sebetsang le yena, hobane re a tseba hore ha ba re bokana tjena, ha ba re ne re bokane tjena hobane ha se lekgetlo la pele, ke hobane ho na le bomme le bontate ka hare ho rona ka mona ba sebeditseng bosiu le motshehare hore ebe rona ka jeno ha ile mona re thaba. Bona ba na le matsatsi a mangata ba sa robale, ba dula ba sebetsana le hore re tle re fumane katleho ena. Mme ka nnete re tlameha hore ntate lebitsong la ntate Tonakgolo re le lebohele ba MoAfrika. Mme ke fuwe molaetsa, le a tseba hore ditaba tsena tsa mmino ka kotlolo di ikarabella lekaleng la ditaba tsa bohahlaodi. Mme ke kgola le bone hore ka hare ho rona re na le mohlomphehi letona le kgabane la ditaba tsa bohahlaodi. Mme ka nnete o ntsebisitse moo hore ba nkile qeto e le lekala hore ho tloha jwale ho ya pele mosebetsi ona o etswang mona o mong wa mesebetsi e mengata eo ba tla kenya letsoho ho yona hore mosebetsi ona o ske wa hlola o emisa, empa o tlo phethahale selemo le selemo. Mme ka nnete o mpolelletse go tla teka taba tsena ka pele ho moifo wa matona hore na o rerile hore a kenye letsoho jwang mosebetsi